tshais. Tav su no peb tseem noj tshais. Khiav tam sim khiav puag tid os. Hais lub tod tsheb sib tsoo. Ces mas txoj kev mas yog txoj kev 450 xyoo a. Txoj no mas yog txoj kev 450 xyoo. Tsis yog los? Tsis yog los? Txoj kev loj no yog ntag lauj yom. Yog wb kho kom laib no. No wb zov plig loj tsam neb sab ces neb pais. Lawv tsis muaj kab maj kos coob. Ntej lawv tej pais tas. Lawv twb nruab dab qhov muag tej no tas os. Lawv twb nruab qhov muag nram qab no tas. Koj sim sim khov pos khov. Khov los? Twb nruab tas pem. Lub no yog koj lub xab tais na yom? Lub no yog lub qhov muag lej peb na, Khiav hais na. Lub ko lub qhov muag lej peb na. Khiav, Khiav, es koj tsuas hais ne nws puas ciaj rau tus lej peb yom koj hais na? Koj tsuas hais nws puas ciaj rau tus lej peb yom koj hais? Ciaj los? Nruab qhov muag tas yom. Tos Khiav lub siab niam quaj dhi xwb. Dawb daim no. Mas Khiav nyob tsev Khiav niam quaj li quaj yuav tuaj hloov tsheb. Khiav quaj li quaj hais tias yuav tuaj mas Khiav mas yeej tos tsis tau. Koj ne tuaj them nyiaj lawm los li cas? Koj lub yog pauv lub pas tas rau koj huv. Tsis muaj nyiaj yuav lub tsheb tshiab ces tawm xyoo tawm lub tshiab ces pauv, xyoo tawm lub tshiab pauv no. Ces lawv tsis muab daim koj pauv los? Tim no ces me thiab phob nkawd rov qab tuaj tos wb peb mam pais saib no xyov yog ua li cas li, Kij nkawd, Kij Tsab nkawd. Nyob puag pem, me ne tias nyob puag pem lav 28 los? Ces nyob pem qub qab wb tuaj yom. Peb tseem los ncig. Kuv noj thuj liam, kuv laj xi os. Npab npab noj. Peb sawv los saib. Koj yuav pais. Muaj daim tis nram qab tab sis lub tsheb lawv tias 5 moos 6 moos thiab puas laib lub tsheb ces hauv no tsis kim saum npaum tab laj xaub lawm. Koj nyiam tus dav ces yuav ib tug dav koj mog. Cov yus no mas hnav khaub ncaws nyuaj dhau. Nyuaj. Ntev ntev. Saib, koj nyiam lub lais ko los? Ntxig saib tso. Tom no zoo cas cov seb koj pom tus pes laj no. Saum no lawm mas leej seb. Cov no ces hnav xab dees ces leej twg los paub tag li mas. Muaj ib lub zoo nkaus lub xiav xiav ntawd. Kuv nyiam lub zoo cas, koj taw tes koj nyiam lub zoo cas ces koj ua lub dub yom, los ua dub lub no kiag xwb yom. Muab, koj sim muab lub dub saum koj los saib ho. Sim saib seb puas haum. Ni, saib lub no ho. Hnav puas laib cas na? Tsis loj, tsis loj, tsis loj lub no na. Saib npawb ho. Npawb, npawb L, yog npawb M no thiaj haum koj. Koj mus muaj npawb M no, no yog npawb L loj. Kuv tus thaub tsis yog nws npawb. Lub KK xiav xiav los? Lub K xiav xiav ntawd los? Koj puas nyiam cov muaj ntsej ntawd? Ces puas nyob kiag ces loj ib yam nkaus los. Ces koj puas nyiam lub no na? Tab sis cov koj puas nyiam no sim ho puas haum koj looj kiag. Yog tus no npawb ces haum xwb mas. Au koj xwb mas ces leej tsis au tsis luv los. Yog mas. Au lub no. Li cas lub ko na? 120 los. Ces kuv yuav khaub ncaws rau Khe los pab txiv tub ha, kuv yuav tau cai hnav ntawd ha. Ces kuv paub nws cov npawb tas ho nws tsis paub tias nws hnav npawb dab tsi. Tsis, yuav pab txiv niam tej. Au ob tug ha, au ib tug ha. Koj qia kuv ces lam yuav ob tug mas los. Cov tawv tawv, muab tshuaj nyob hauv ho, tshuaj nrog daws. อันนี้มียาพ่นปะ ยาถูเขี้ยวพ่นปะ อันนั้นตะบัวคู่ มันแถมแปรงไม้แปรงฟัน ยาถูเขี้ยวอะไรมันแถม แถมไม้แปรงฟัน Yuav kiag rau koj mas. ซอฟต์เหรอ ซอฟต์อะ ซอฟต์แล้วมันตัวนี้ อันนั้นดอกบัวคู่ มีคอลเกต Yuav cov mis mis aiv ha. Cov thiaj tsis qab zog, ntsuab na. Cov ko yog cov, yuav lub ko lawm mas ces mam yuav ib tug pas no. Koj ua tus pas ua tus dub dub. Cov ntsuab ces twb cov ntsuab ko. Yuav kiag tus pas no. Khov lawm. อันนี้ 35 ตัวนี้ 3 Ces yog tab laj thiab, lawv thiaj muag zaub, muag ub muag no, muag dib, txheb, khoom ntau kawg. No ces peb tuaj txog ntawm Npawg Kis Tsav, Kis Tsav nkawd na, npawg Kis ces yog tus zaum no na. Peb ces lom zem tag tag. Ob tug no tuaj txog ces leej zoo li puas cov khem nkawd ces tuaj raws mais ces lawv ces tas. Pab pawg txiv neej. Peb pab pawg poj niam heev tag tag. Niag tswv tsev txog txog caij thiab ces peb mus saib. Niam laus Kis thiab txiv laus nkawd tsaug zog kawg, peb mus pw. Niam los zoo li niag txiv los zoo li. Ze nuav niam laus los tsaug zog txiv laus tsaug zog. Tam lub twb ib tag hmo, tsaug hmo lawm, yim moo 30 tam sim no. Nrau kiag lawm, tseem kho qhov no me me no. Kwv, npau tab koj puas tau es neb puas tau pab nplaum lawm nej ya no? Daim niag zoo nkaus nyob hauv no sub na, daim niag pas tas zoo nkaus kuv tej rau wb rau koj tes thaiv thaiv cua los. Nplaum los. Niam, nruab daim no rau thiaj zoo nkauj mas. Twb zoo zoo nkauj ne daim no. Daim no nruab tuav lub qhov muag pem no lauj. Cas laib, tuav ho. Tuav thiaj zoo nkauj mas. Twb tsis thiaj zoo nkauj mas. Tsis nruab ces qhov no khoob loj loj rau lub log. Yog, peb los pem dab tsi ne? Kev rau ntawd muab hu niam laus thiab txiv laus os, yog Nkauj Hmoob Thoj yom. Niam laus Kis thiab txiv laus nkawd los txog 8 moos sab tiag kev tseem dim dim ci. Peb tseem mus haus npias puag pem, puag pem lav 28, peb los pem los. Cov pam mob tas. Peb them no los yog peb them tod. แล้วเฮาจ่ายเท่าไหร่ 10 ล้านเงินกีบละเท่าไหร่ เท่าไหร่ 20,000 บาท เงินกีบ อะไรเงินกีบดู เฮาจ่ายเงินกีบ Daim no daim qub los? Yog ces koj tsis nrauj daim qub thiaj zoo nkauj. Daim tshiab zoo nkauj dua ntag. Doi. 3 ล้าน 4 แสน วะ แล้ว เป็นเท่าไหร่ เงินบาท 20,000 20,000. Them tas lawm, nyiaj du lug. Them nyiaj tag nrho yog 20 phav npaj, nyiaj them yog 3 lab tawm, 13 lab tawm. Ces npaj yuav pais lawm, twb tag hmo yuav pais, nws cov pw sab kawg nkaus li. Zaj nuav. Koj mus xaiv koj mas, kev cov dub dub thiaj zoo nkauj mos yom. Me, kev tias tsaug cov dub, kuv tias tsaug cov dub ces khoob loj loj cov log yom. Nthuav tab sis koj ntsia sab tod tuaj tsis pom. Tab sis mas Kav liam mas, tab sis mas li koj ho tsis tshua pom cov log hauv khoob heev os. Ho yog nruab yam li koj lub qub no mas pom cov log hauv khoob lug rau sab hauv. Ho li no no ces ntsia tsis tshua pom khoob hauv lub log. Ho tsis pom es khoob khoob hauv cov log hauv no. Cov log. Pauv lub es tag nrho lub taub ntseg pem no, daim dawb dawb no yog daim wb caij pais ua tawg tas pov tas, thiab xim nti tas ces no pauv tas rau, zoo nkauj kawg. Tab sis mas khau hnab sib tiag. Kav liam. Cov qhov muag yog cov qhov muag lej peb. Yog qhib hauv muab kuv cov tshuaj no tej no mus tso hauv. Qhib cov, lub no yog lub kim hauv lub 2500 lub pheej yig. Lub no nws laij yog. Ces ntshe no xav tias muab cov no. Khiav tshem cov koj ne, tshem cov tshuaj thiab cov medicine koj tso hauv tsheb kom tag. Nws qhov pas tag peb tham mas yog 19,000 npaj mas yog cov 2500 yom, ho cov no mas nws yog 22 diam os. Tab sis cov no tej cov puas nyoo khev ntshaw mas cov no na. Tab sis cov no tej cov koj ntshaw neb khev. Tos li. Ua yuav cov nruab nruab no koj ntsia tsis tshua pom khoob hauv lub log. Ua no, ces ob lub niag log ua no, ces ob lub niag log ua li no thiab. Ua li cas lawm? Yog cov ob lub log ua tawm cov no, ob lub log loj loj tawm cov no yam lub foj mas haib os. Tsim no 9 moos peb tseem Thauj pais koj ua nas. Tshem dej loj xwb mas. Koj cov dej koj pauv tsheb nqa tuaj no thiab. Nqa kuv xab npum thiab pes xiam kuv tsheb. Nqa kuv xab npum tso hauv kuv twb yuav siv. Tsis tau dej no na, kuv tsis tau kom koj nqa daim npis koj. Nws muab daim npis rau hauv tsheb pes xiam na. Kev pais kom nws tim cas hauv no pawj. Lub wb lub no qub yog lub daj yom. Qhov kiag khiav xab tais. Pauv ces pauv du lug cov qhov muag pob tw qhov muag tauj tib si ib xum no. Khiav cas koj tsis mus xis xis nyas pais los pais los los. Tsis ntxuav tag kis peb wb tseem, yog, tag kis wb tseem pais ces cas yeej tsum los. Thiaj cuag tus qab koom li. Au mia nyaij mas piaj mia noib. Tau lawv tias Pom mas tsis pom neb pom leej twg na. Laim lawm. Ces tas lawm. Tau kiag khev lub qhov ncauj. Ua tsaug neb. Khev tas os. Tau kiag lauj, yuav pais. Khev mas maj mam tawm seb khev tawm. Cia kiag, cia kiag lub qhov muag lej peb yom, khev hais tiag os. Hais tsis zoo yam no mas yam me, Na tsis tas yuav niam yau lawm, coj poj niam pais nkag es lawv cov. Wb coj 12 lub tsheb tuaj nkag tas no. Zoo nkauj cuag cov 2025, 24, 25 no ces nkawd coj wb mus nkag los ces wb cuag cov 2028 thiab 30. Ho plhu xyoob xais pob tsaig los ntev. Tej zaum txawm toj ko taw wb siab ib nyuag do ntxiv tuaj. Koj mas toj kom koj ib nyuag siab zog, toj kom kuv ib nyuag qi taub zog tuaj. Kom txij puas coo khem thiab. Yog tab kaum tiag tiag, tab kaum me thiab phob nkawd thiab sab nplog thiab. Thov koj kuv lub ob nyuag mwm xwb mas. Ob lab neb lub kim kawg los nyaj tsuas ob mwm thiab. Wb lub yog no ib mwm cuaj xwb tab sis mas wb hloov lawm, lub hauv yog ib mwm na, ib phav na, ntxiv thiaj yog ob mwm na. Qhov muag lej peb ho ciaj dawb paug ntawd, them lub siab ntshaw kiag, cas los ze tus ncej. Lub nram qab ko yog qhov muag lub tsheb fais fab. Lawm, peb pais nrhiav chaw pw lauj. Ces me neb pais ua ntej neb coj mus nrhiav ib lub mab phav os. Pais nrhiav puag tom ze nkawd. Hello.